Бүгүн оскуола оҕо төрөппүт сыһыаннаһыытын туһунан аһаҕастык кэпсэтиибитин салгыыбыт. Ыалдьытым Дьокуускай куорат 26 нүөмэрдээх оскуолатын учуутала Марфа Семеновна Кронникова. Төрөппүтү кытта үлэ диэн урут наһаа биһирэнэр уонна күүскэ турар этэ. Төрөппүттэри иитэр этэ, иитэр этибит. Билигин оннук суох буолла. Ол көстүүтэ эмиэ баара буолла. Родительскай лекторий диэн олох обязательнай этэ. Билигин биир да төрөппүтү ииппэккин оннук мунньан олороҥ. Чэ холобура. Билигин холобура Ону көрдөрөр, иһитиннэрэр, игин маннык компанияларын игин нөҥүө кыратык олоххо уларыйыы киирэн учуталлар ыллыктаах анааларын истээһин игин баар буолуон хөп буолуо дуу диэн киһи эмиэ санаан кэлэҕин. Мин билигин олох уруоктара диэн туох программа уруйа сылдьабын. Олох уруоктара. Уроки жизни диэн. Ол буоллаҕына хантан даҕаны хасыһан иҥиннээн булбатым. Мин бэйэм үлэлээбит сылларбыттан маннык ситимнэһэн миэхэ уруоктар маннык кэчигирээн таххан кэллилэр. Ол уруоктарбар программа уруйаммын холобура ити учуталлар үлэлэригэр туһанар игин курдук холобура. Бу кинигэ курдук буолар да, пособие курдук буолар программа ото билиҥ программаҕа үлэлэһэбит. Онтон аны ол программабар туттуллар материалларын хайыахпын наада буола, таҥыахпын наада буоллаҕа дии. Оннук. Ону мин бэйэм үлэлээммин, бэйэм эппинэн-хааммынан билэммин, холобура итинник биһи оҕолорбутугар кыдьын наадалаах эбит диэммин, бэйэм билэммин оннук олох уруоктара диэн. Билин туох баар дии. Туох уруоктар ыытыллаллар дии. Разговор о важном диэн. На российском уровне. Хас патриотизм туһунан. Ол уруоктары холобура мин уларыта тутаммын, ол уруоктары оҕолор наһаа ылымматтар ээ. Көннөрү уопсай маннык көйүү сылыналлар. Онтон холобура дьиннээх олохтон ылыллыбыт, туохтартан таҥыллыбыт материалга оҕолор улаҕатыннык реакциялыыллар. Оҕолор уопсайынан наһаа баайдар ээ, наһаа ону-маны наһаа ылыналлар. Оҕолор ытыыллар ээ, мин оҕолор ытыылларын көрбүтүм. Дьэ холобура. Туохтан сылтаан ытыылларый? Ото туох ити ол дьиннээх олоххо баар буолбут түбэлтэлэртэн игин. Чэ холобура мин бастакы уруогум маннык. Ийэ дойду, ийэ сир, ийэ тыл, ийэ. Туох баар барыта түмүллүбүт тыллара дии. Мин бастакы уруокпун холобура итиннэ аҕалыыбын сөп. Холобура биһи саха норуота ийэни үрдүктүк тутарбыт, ийэни сыаналыырбыт. Бу Россияҕа аан бастакынан биһиэхэ ийэ тыл, ийэ күнэ диэн биллэриллибитэ дии. Оннук батта? Оннук ээ. Оннук аа. Ону кэпсээтэхпинэ оҕолор харахтара маннык. Атын дойдуларга суохтаа диэн. Холобура маннык уже киирдэ кинилэргэ туох эрэ. Тин кылгастык кэпсиибин. Онтон буоллаҕына туох диибин. Куоракка тиийбит, тиийбитэ Бастакы космонавт Юрий Алексеевич Гагарин ийэтигэр туох да өйдөбүнньүк суох. Ол иһин кини бэйэтэ этии киллэрбит. Биһи бу республика суотугар, счетугар, бюджетыгар эһиги бастакы космонавт ийэтигэр биһи памятник тутан биэрэбит диэн. Ол тылын олоххо киллэрбитэ диэн. Ону оҕолор даа диэн олох маннык Уже маннык эмиэ атыннык киирдэ. Ону саха скульптора баран, кинилэр дьиэ кэргэннэрин историятын үөрэтэр киһи баран, бары үөрэтэннэр, билигин Анна Тимофеевнаҕа наһаа үчүгэй памятник баар буолар. Таарыйдаххытына эн көрөөрүн. Биһиэхэ бу сахаларга ийэ диэн тыл суолтатын, ийэ диэн тыл төһөлөөх үрдүктүк тутулларын ити холобурга көрүөххэ сөп батта, хоруохха сөп. Иккис буоллаҕына маннык. Мин буоллаҕына наар оҕолорго тугу кэпсиибин. Настя Диодорова холобурун, хорсун холобурун кэпсиибин. Кини аан бастаан оскуолаҕа кэлбит күнүн кэпсиибин. Эттэ. Ынырык батта. Та кини туохха түбэспитин диэн билбэттэр оҕолор. Маннык түбэһэн иккилии тоһуох хаалбыта диэммин, онтон кинилэр оннук-оннук Москва ыаллара буолбуттара диэн, итиннэ уһун буоллаа дии. Онтон төрөппүттэрэ, дьиэ кэргэннэрэ быһаарыытынан кинини общеобразовательнай оскуола биэрэргэ быһаарбыттара диэн. Кини маннык инвалидтар иин оскуолаларыгар барартан аккаастаммыттара диэммин. Бу хайдахтаах хорсун санааттан хайдахтаах. туохтан тахсарый диэммин оҕолорго үөдии гынабын. Ол иһин Настенька балаҕан ыйын первойыгар Москваҕа иккилии тоһуох мааматын кытта оскуолаҕа кэлбитэ дии. Маннык сибэкки дьөрбөлөөх, суумкатын сүгэн, кып-кыракый кыысчаан кэлэннэр Москва оскуолатыгар киирбиттэр дии. Киирбиттэригэр сүүһүнэн оҕо төгүрүйэн кэбиспит. Уонна бу зоопарк, биһиэхэ зоопарк кэллэ дии-дии иитиитэ оҕолор тарбахтарынан ыйа-ыйалар. Итинник туох бөҕөтө буолбут дии, ажиотаж бөҕөтө. Настя туран эрэ ытаа да ытаа, маамата аттыгар туран эрэ ытаа да ытаа. Ити бэчээккэ таххыбыта аахпытым буолуо. Сөп. Итинник кинилэр балаҕан ыйын быһа ытаабыттара. Оскуола кэлэн иһэн ытыыллар, оскуолаттан баран иһэн ытыыллар. Алдьархай. Мин итини кэпсээтэхпинэ оҕолор ытыыллар ээ. Ытыыллар. Бу хайдахтаах бу үчүгэйгэ, үөрэххэ, сырдыкка тардыһыы холобура таһаҕа оҕолоругар кини аха оҕото оҕолор иһин манна Дьокуускайга төрөөбүтэ. Дьокуускайга үөскээбит кыыс диэммин ити кэпсиибин. Ону киниэхэ маннык паарта сору дии гыммыттара. Дьэ эһиги бара аа букваттан аҕалааҥҥыт бу дьэ бары үөрэхтээх дьон буолабыт дии. Настя бастакы аа букватын ручкатын манна илиитин тарбахтары уган баран суруйбута диэн. Да диэннэр оҕолор ынырыттыы чугастык ылынат. Дьэ эһиги бары илиилээххит атахтааххыт диэммин маннык уобастарыгар уже оонньуубун. Онно маннык оннор дириҥник ылыналлар. Онон мин итини мин мээлэ кэпсээбэтим диибин, оҕолорго быһаарабын. Эһиги толкуйдуохтааххыт диибин эптэ. Үөрэх суолтатын. Аны кини 10 сылы быһа кыһыл көмүһүнэн бүтэрбитэ дии оскуоланы. Бу хайдахтаах туохтан таххыбытый? Кини төрөппүттэрин иччи итинник кэпсиибин. Ити олох уруога. Олох уруога, олох уруога батта. Олох уруога. Онтон үһүс темам кэлэр. Суббота кэлэбин оҕо аҕыйах. Пятница киэһэттэн хаалаан Маша, у Маши живот болит, у Димы голова приболела, так Катю пронаблюдаем, у Кирилла работа, дьэ туох да батсаап умайан олорор. Били бу аныгы төрөппүттэрбит ыыталлар. Оо, дьаһассын аҕай оҕо кэдэрэ буолуо дии-дии үлэбэр барабын. Тиийэбин кылаас аҥара оҕо. Хуохтар. Хомойор буоллаам дии. Онтон понедельникка класстарыгар киирэн кэлэбин, кэлбитим бары толору олороллор. Маша иһин утуйда дуо? Тиискин эмтэттин дуо диэн били ровно төрөппүт. Ону маннык хабыччы көрөллөр. Хымыйа буллаа дии. Хеттон бырыһана хымыйа. Родители придумали. Ити эмиэ бас иитии дии. Иитии боппуруоһа. Онтон дьэ бэйэм уруогум буоларын кэтэһэбин, бэйэм уруогум буолар уонна киирэбин. Оҕолоор, дьэ мин эһигиттэн ынырыктык хомойдум диибин. Туохтаан диэн өрө көтө түһээхтииллэр. Тымныыттан, тумантан куттанаҥҥыт үөрэнэ кэлбэтэххит. Бу ааты-сууту диэммин аҕалыыбын. Наһаа ынырыктык хомойдум, наһаа ынырыктык кэлэйдим диибин эһигиттэн. Оҕолор эһэй өйдөөбөт эбиккит дии. Биһиги хаамай аан дойду тымныы иһиригэр олоробут, тымныы полюһугар. Бу алмаас, пушнина, бриллиант игин барыта биһи баайбыт. Ону таһынан холод это тоже наше богатство диибин. Ону да диэннэр маннык гына түһэллэр. Холод это же наше богатство диибин. Эһиги киэн туттуохтааххыт тымныы дойдуга олороргутуттан диибин. Биһи курдук тымныы дойдуга ким да олорбот диибин. Биһиги өбүгэлэрбит, эһиги эһээлэргит, эбээлэргит бу тымныыны кытта туруулаһаннар, бары өйдөрүн-санааларын түмэннэр, бары биир санаа кэлэннэр, олоҕу кыайаннар бу үчүгэй олоххо кэллэхпит дии. Ой, какой позор, ой, какой позор. Тымныыны наоборот эһиги знамя гыныахтааххыт. Маннык өйгүтүөр санааҕытыгар күүскэ тутуохтааххыт. Тымныы полюс оҕолоробут диэн эһиэхэ киэн туттуу чувствота баар буолуохтаах. Аата сүрүн баҕаһын үөрэнэ кэлбэккин массыынанан тиэллэҥҥит диэммин иэйэбин куойабын аҕай. Били тылбына. Да онтон ыла лоллаһыгыраччы. Суббота кэлэбин 30 оҕо олорор. Ити олох уруоктара оҕоҕо итинник көмөлөһөллөр. Чем в учебнике та-та-та-та-та-та итинник. Итинник халханан бара турар элбэх. Уонна били Тааттаҕа кыһыл оҕо саан халааскаттан түһэн хаатта дии. Сүрэхтии баран истэхтэринэ. Ону сүрэхтии тиийбиттэр диибин, тиийбиттэр оҕолоро суох. Онтон икки чааһы быһа төннүбүттэр. Тиийбиттэрэ оҕолоро тыыннаах, чоҕулуччу көрө сытар. Кыыс баҕайах ыллаата өлбүтэ дии, ол тетя. Ону бу бу оҕобут тоҕо өлбөтөҕөй диэммин оҕолорго встречный вопрос биэрэбин. Ону баллаһана как же так, как же так диэннэр дьэ уже маннык толкуй киирэр. Толкуй киирэр эбитэ. Ону баллаана ол оҕо куобах суорҕаҥҥа суулана сылдьар. Куобах суорҕан хантан кэлбитэй диэн. Дьэ курдук бииртэн биир философия таххан иһэр, таххан иһэр, таххан. Итинниги оҕолор наһаа ылыналлар. Наһаа ылыналлар уонна бэйэлэрин иитинэллэр. Мин итинник туохха кэллим олох. Ол иһин олох оскуолата диэн программабын хоруйаары сылдьабын. Туһаҕалыы быйыл хоруйан баран үлэбиттэн туоруохтаахпын. Холобура итинник. Ону баллаана төрөппүттэр онтон асынар ыҥыран ылабын ээ бу киэһэ тиийэҥҥит дьоҥҥутугар кэпсээн чэйдии олороҥҥут дьүүллэһиҥ кэпсэтин диибин оҕолор оҕолор хайа кэпсэттигит да диим Эй, мама сказала, что Марфа Семеновна врет, диир биир оҕо. Биир оҕо этэр. Да не слушайте Марфу Семеновну. Там она это что метет деген дииллэр эмиэ баар. Ону эмиэ этэллэр. Ону дьээн ты кому поверила, мне поверила или маме поверила? Тебе поверила диэн дидик жобаатык эппиэттииллэр. Итинник холобурдар бөҕө бааллар сахаларга. Бу аҥардас саха норуотун историятыттан олох уруоктарын толкуйдаан таһаарыахха сөп. Саха педагогиката дэнэр буллаа дии. Саха уроки жизни. Уроки жизни. Урут уонна оскуола концепция бөҕөлөөх этэ диже. Ким эрэ концепциятынан үлэлиибит ким. Билигин оннук суох. Мин холобура Уус Алдаҥҥа 19-таах эрэ кыыс тиийдэҕим дии, учууталлыы. Онно Сухомлинскай оскуолатыттан кэлбиттэр этэ, педколлектив. Сухомлинскай оскуолатыгар баран үөрэнэн кэлбиттэр. Оҕону үлэнэн иитии. Онон мин онно ол онно төбөм оройунан түстэҕим дии. Оҕону үлэнэн иитии диэҥҥэ түспүтүм. Ону ол ити Уус Алдаҥҥа Найахыга 28 оҕо оскуола киирбитэ. Сипсэ Баня диэн сэттэ оҕо баар этэ. Сипсэ Баня первый, Сипсэ Баня второй, Чээн бэйэм оҕо буоллаам дии. Бэйэм оҕобун уонна оҕолору үөрэтэ үөрэтэ То билигин даҕаны киһини үлэ иитэрэ. Үлэ. Үлэлээбэт киһи киһи буолбат буоллаа дии. Үлэ. Билигин үлэ наһаа суох буолан эрэр дии хайдах эрэ илиинэн үлэ, быччыҥ үлэтэ. Уонна оттон спордунан дьарыктаныы олох мэлийдэ дии. Спордунан спорт киһини киһи оҥорор. Мин олох итини бэйэбинэн билэбин. Бэйэбинэн билэбин. Спорт киһини иитэр, спорт киһини били өйгүн-санааҕын сайыннарар, өйүн-санаан сайыннаҕына атыннык халаллар буоллаан. Оннук. Билигин оҕолор спордунан дьарыктамматтар ээ, маассабай. Ити физкультура уруоктара диэн атын буоллаа дии. Атын. Ону таһынан холобура дьарыктаныахтаахтар. Мин сарсыарда кэлээт да этэбин ээ, ким сарсыарда туран этин-хаанын эрчийдэ, ким зарядка оҥордо, ким душ анныгар турда, вообще редко биир эмэ оҕо аны биир постоянно душ анныгар турар уоллаах этим ол уолум билигин Америкаҕа үөрэнэр сылдьар алдьархай сайдыбыт сайдыылаах оҕо оннук Ону холобура ол спордунан дьарыктаналларын эн хайдах көҕүлүүр этигиний? оҕолору диэ. Ото тыа сиригэр үлэлиир эрдэхпинэ көҕүлээн бөҕө буолла. Бэйэм тэҥҥэ таххан сүүрсэн, бэйэм оҕолору дьэ ыраах походтарга баран, экскурсиялары тэрийэн, уонна ото тыа сиригэр быыстала биллибэт быыстала суох субботниктар, быыстала суох үлэлэр. Оҕо оҕо туох да оло бириэмэтэ суох буоллаа дии. Онтон манна куорат сиригэр ону көҕүлүүр кыах суох. көҕүлүүр кыах суох. Сарсыарда аҕыска кэллибит, үөрэннибит, сменабыт бүттэ, сменабыт бүттэ даҕаны барыахтаахпыт, атын смена кэлэр. Атын смена. Ааҥҥа ыган тураллар. Киһи оҕону кытта эбии да кэпсэппэккин. Кэпсэтэр да кыах суох. Кэпсэтэр да кыаҕым суох буолан баран аны спордунан дьарыктана сылдьан да дьарыктаммаккын. Аны аҕыйах мүнүүтэ хаалан тугу эмэ этээри гыннаххына олох батсаабын умайан олорор, массыыналарын гааһа кытта иһиллэр. Кэлэн турабын да кэлэн турабын, ыыт да ыыт, ыыт да ыыт. Оннук. Такыдьы оннук. Куорат уонна тыа сирин оскуолаларын араастаһыыта алдьархай улахан. Алдьархай улахан. Мин учуутал кыыстаахпын ээ. Мэҥэ Хаҥаласка үлэлиир. Уже сүүрбэттэн тахха сыл буолла учууталлаабыта. Кини буоллаҕына кылааһыгар муҥутаан 12 оҕону үөрэтэр. Мин буоллаҕына муҥутаан 40 оҕону үөрэтэбин. Тэҥҥэ кыыс уонна ийэ уһун сылларга бииргэ учууталлаатахпыт дии. Уонна бэйэ-бэйэбитин кытта сибээстэһэбит. Онно кини эбиэккэ дылы үлэлээтэ оҕолорун кытта, дьиэлэригэр тарҕастылар. Икки чаастан кэллэ уонна биэскэ дылы оҕолорун кытта үлэлээтэ. Внеурочная деятельность кылааһы таһынан үлэлиир тугун үлэтин-хамнаһын барытын үлэлээн. Оннук оҕо биллэн туран учууталтан олохтон элбэҕи ылар буоллаҕа дии. Онтон куоракка үлэлиир учуутал оннук гынар кыаҕа суох. Кыаҕа суох. Биһи внеурочнай ол үлэбит сыыһа. Смена ыккардыгар 25 мүндэҕэ ыыта охсун диэн уонна субуотаҕа оҕолору ыҥыран үөрэтин диэн. Разницалаах буоллаа дии. Разницалаах. Ону мин кыыһым холобура үөрэҕин бүтэрээт да барбыта, тыа иһигэр бэйэтэ баҕаран барбыта. Ол иһин били аны мин манна куоракка ыҥыра сатыыбын, ону кини кэлбэт. Онтон мин ыҥыра сатаан бараммын кинини табатык өйдөөммүн аны ыҥырбаппын. Мин сиэннэрим тыа иһигэр оскуоланы бүтэрэн, чиҥ баҕайы билиини ылан, олох талбыт үөрэхтэригэр билэ этэргэ дылы тала сылдьан киирбиттэрэ дии киирбиттэрэ. Ону тыа тыа сирин оскуолата чиҥ билиини биэрбэт диэн буолбатах. Алдьархай чиҥ билиини биэрэр оскуолалар бааллар, суох буолбатахтар. Онтон бу Дьокуускайга оччотугар ити иккис симиэнэ баара, ол ата миэстэ тиийбэтин көрдөрөр буоллаҕа дии. Миэстэ тиийбэтин көрдөрөр. Ити наһаа атахтаата. Бу куорат оскуолатын үөрэнээччилэригэр аны буоллаҕына туох учуутал оҕону кытта үлэлиэхтээх буоллаа дии. Уруок диэн атын, уруогу таһынан үлэ учууталга элбэх. Ол онно учууталга условия кыайан тэриллибэккэ уһун сылларга. То бу правда кэнники сылларга оскуола бөҕө киирдэ дии. Алдьархайдык кэҥээтибит. Даже бу быйылгы үөрэх дьылыгар билиннэ. Билин кылаастарга хүрбэ биэстии оҕо олорор оскуола аайы. Сэттис оскуола 25 оҕо олорор, 26 оскуола 25 оҕо олорор, классическай гимназия 25 оҕо олорор. Онто бу аҕыйах ыллаата хайдах этэй? Түөрт уонна оҕо. Ол аата кэҥээбиппит билиннэҕэ дии. Билин өссө кэҥиэхпит, өссө хайдыахпыт дии саныыбын. Оннук буолара буоллар. Уонна тиһаҥа аһыллыбыт оскуолаларга туохтар арылыннылар дии. Оҕону сайыннарар кииннэр тэбис-тэҥҥэ арылыннылар. Вот это эмиэ үчүгэй хамсааһын дии саныыбын. Оннук араас моһоллору туораан аны билигин отставка эрэ тахарбыт хаалла. Ону билигин хаарын эдэр буолан баран өссө үлэлээбит киһи диэн киһиэхэ хайдах маннык санаа киирэн ылар, биллэн туран киирэр буоллаа дии. Учуутал диэн наһаа дьоллоох киһи. Наһаа дьоллоох киһи мин учуутал буолбуппун олох ирбэппин. Дьылҕабар махтанабын. Наһаа элбэх үчүгэй төрөппүттэрдээх. Учууталы оҕо эмиэ үөрэтэр, учууталы төрөппүт эмиэ үөрэтэр. Бэйэ-бэйэбитин үөрэтиһэбит. Оҕордуу үөрэтиһэн. Ол иһин мин төрөппүттэргэ дьиҥинэн наһаа махталлаах учууталбын. Бу иитии диэн наһаа дириҥ, наһаа дириҥ силистээх-мутуктаах боппуруос ээ дьиҥинэн. Киһи иитиилээх буолуохтаах. Иитиилээх буолуохтаах бары өттүнэн. Иитии. Онно мин аан бастакытынан олох доруобуйаны киллэрэбин. Олох доруобай буоллаххына дьоллоох буолар буоллаҕын дии. Доруобай. Ол иһин ити оҕону олох оҕо эрдэҕиттэн успуорка сыһыарыахха наада. Онно мин холобура маннык условияны олохторорбаппын. Эн республика чемпиона буол, эн рекорд олохто. Оннук диэн буолбатах. Именно бэйэн, бэйэн тускар. Бэйэн инники көлүөнэҥ ыччатын туһугар. Бэйэн бэйэҕин сайыннар эккин-хааҥҥын эрчийдэ буоллаҕа дии. Мин холобура ити боппуруоһу 15 сааспар бэйэм өйдөөбүтүм. Бэйэм өйдөөбүтүм уонна мин бэйэбин бэйэм хайыннарыахтаах эбиппин диэммин өйдөөн өйдөөммүн сарсыарда аайы биэс чааска тураммын сүүрэр этим. Олох тохтообокко сүүрэр этим. Ол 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 сүүрбүппэр наһаа махтанабын. Ол сүүрбүтүм, ол сүүрэ сүүрбүтүм мин эппин-хааммын уһугуннаран, мин туох баар ньиэрбэлэрбин туохпун барытын күүрдэн, үчүгэй тугу барытын олохтообут диэммин, олохтообут диэммин наһаа махтанабын. Билигин да сүүрүөхпүн баҕарабын. Гынан баран доруобуйа туругунан сүүрбэт буоллаҕым. Ото туругун даҕаны тас көстүүн ону көрдөрөр, спордунан дьарыктаммытын биллэр. Эдэр дьон. Онтон бу бэйэн сааскын биэриэм суоҕа этэ. Оһоллонон бараммын оһол кэнниттэн ити кыайан сүүрбэппин. Ону иһиэннэрбэр этэбин билигин Россия таһымыгар марафоҥҥа иһин сүүрэ сылдьыам этэ диэммин дьээбэлэ дьээбэлэнээччибин. Ол иһин наар этэбин олох спордуна ити аан бастаан гынан туруорабын олох эти-хааны эрчийии диэн. В здоровом теле здоровый дух диэн наһаа үчүгэйдик этиллибит туох. Наһаа үчүгэйдик этиллибит олох туох дии саныыбын. Уонна оттон Үчүгэй дьоллоох дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибит оҕо диэн эмиэ атын буоллаа дии. Иитиллибит, ону үчүгэй иитиилээх төрөппүт оҕотугар үчүгэй иитиини биэрэр буолар. Барыта иһитимнээх, барыта иһитимнээх. Барыта взаимосвязаны кирилиэһинэн таххарын курдук. Уонна оттон мин аан бастаан маннайгы кылаастар ыллахпына төрөппүттэргэ дьиэҕэ үлэ биэрээччибин. Мин оҕом диэн миэхэ сочинениета суруйан аҕалын диэн. Ону эн биһик икки ардыбытыгар эрэ диэччибин. Мин оҕом диэн. Ону дьэ суруйан аҕай аҕалбыт буолаллар. Сорохтор сыалай тэтэрээти суруйбут буолаллар. Ону мин ааҕа олороммун ол строкалар быстарыгар бу оҕо туһунан элбэҕи да элбэҕи уже ылынабын бэйэбэр. Хайдах иитиилээҕин билэр буллаҕын дии. Онно туох да психолог игин орооһуута психолог били били оскуола киирбит оҕону психолог бэрэбиэркэлиир дии. Оннооҕор ол сочинение миэхэ элбэҕи көмөлөһөр диэн. Ону мин ол психологтар үлэлээбит туохтарын ыламмын тэҥилээн көрөөччүбүн төрөппүт сочинениетын кытта. Ону холобура тирэх ылабын. Салгыы оҕону кытта үлэлиир. Хайдах үлэлиэххэ сөбүй диэн. Хайдах үлэлиэххэ сөбүй диэн. Строкалар икки ардыларыгар ааҕабын уже. Бу саарбах эбит, бу чиҥ эбит диэммин барытын маннык түбүктэри оҥоробун. Онон били төрөппүттэр мин оҕом диэн сочинение суруйаллара мин үлэбэр эмиэ үрдээн көмөлөспүтэ. Бэйэм бэйэм үлэлиир кэммэр. Оннук баҕа буоллаҕа дии. Төрөппүттэргэ, учууталларга баҕа санааҕын тиэрдэн кэбис. Оттон олох баарын тухары оҕо, төрөппүт, оскуола диэн тема хаһан даҕаны суох буолбат. Так, кини буоллаҕына күннэтэ биһиги олохпутугар баар. Ону ити төрөппүт, үөрэнээччи, учуутал сыһыаннаһыытыгар тахсар, тахсар бары проблемалары бары күүспүтүн түмэн, бары өйбүтүн-санаабытын холбоон, үчүгэйдик быһаар, быһаар, быһаардахпытына биһиги ити проблемалартан арыый төлөрүйүөхпүтүн сөп дии саныыбын. Марфа Семеновна ыллыктаах сүбэлэрин иһин эйиэхэ махтал буоллун. Үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны элбэх көлүөнэ ыччаты таһаара тураргар. Махтал. Учуутал хаһан баҕарар киһи киһи буолан тахсарыгар биир эппиэттээх киһи буолар. Онон учуутал аата ааттана турдун, үтүө эйгэни олохтуоххайын, оҕоҕо сайдар кыаҕа биэрэххайын. Көрсөххө диэри.